Hallelujah. Ünmei. Ünmei. Kahwang meinang. Jinjinte. Praise the Lord. Hallelujah. Moilan yong ha. Tia aoshine 71st shepupa convention taitem nyi shepupa ya, hatüo taitem me omlak jingne aoshin peiye ngohnang, moilante KBCM worship team mepu, pone yahpu, üne mongmei yahpu, hatüo üwangne jaine tamnang, teman moilan Konyak jatnyu, hatüo üken phi mepu chingnyu chingha, hatüo hipak ümei Kahwange moimanpu, hatüo me ome peipu ngohnang, tüokhei moilan-e üwangne, teman lingpupa, teman yenyipupa, teman yene tampupa Kahwang te üwangne hipak ümei üyin mei teman tüopu jingne minyong pha, üne tia aoshine pei ngohnang, juteih mongjang jane menge, hatüopa hipak, ite müktishiwa tampu, ite ye-nonpu, üne ite khampu, hatüo hipak ne teman, hatüo moilan shapu jam me hatüo ya-o she, hatüo üwangne jane tamnang, loke taipa teman moilan, ju jane menge, mongjang yaha jane menge, jamshe, yoppe wanga yo, moilan yoppha. Hallelujah, shao, hüyange yin Kahwang, kenpu me, shüpshepu me, küm inangpu Üpa nangte minyong phapu, shao, hatüo, nang shao lingshung me, o nang nyihalan woilak jingne, teman-e wangying ngoiyahpoi, o Kahwang, nang me ütinglak-e, nang me monghüm me, shao tüo nyoijing me yonge ngohnang Üpa, teman-e nang woi tampha, teman-e julak instruments, teman-e loklak hem, üshei, o nang mongpu lam me nang woi tampha, aoshine nang shao lingshung me nang nyihalan, nang kahtalan yonge ngohnang iman juteih mongjang te nange jonpha, nyampu, ningneipu, apu phei, yongne tatam hüyangpoi, honglipu mongjang juteih yaha phei, nangte müktishiwa tamlak jingne, nange teman-e woi tampha-o she, loke taipa ngao taipa, toishao khongkümpu nangte phane pha, wonghe nganyu yopnang hüyangpoi telan üshei me Üpa nang monghe yo. Amen. Kahwang meinang. Jinjinte. Can we be a little louder than this? Kahwang meinang. Jinjinte. Praise the Lord. Hallelujah. good. All the time. Teman yelakpe hatüo hem jame lokha, hatüowa sheyongpu jingne hatüo hem ülan menglak tüokhei, we are trying to put the lyrics, hatüo lyrics-o tüo screen me ngohnang tüokhei, ishingpulan hatüo lyrics leyange, hatüo yelakpe, hatüo jame lokha yo. God is good. All the time. All the time. God is good. Shall we? Come on. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God is good. All the time. All the time. God is good. Teman sa Kahwang meipu, no, mongjang mepu, teman juteih me, kahtang me yonge, lokpu kih-e no, ing wünge teman me ngohpu wong üshei phei, hatüo Kahwang meipu, hatüo declare ne menge sa hatüo lak. So, this is You Are Good in Konyak. Sha teman hatüo lokwante, if you want to close your eyes, if you want to sit down, if you want to stand, hatüo nang ningning hüyang, teman teihupu-a, teman ngaohupu-a, hatüo lyrics laiyange moilan, hatüo teman phei woiyange worship song lokke, hatüo ümeke moi hipak shaolak jingne, hatüo ngao tamnang. Chingthang me ütahpa. Hallelujah. Üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta, üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wangdang ang chingdang me ütahpa. Hallelujah. Üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta, üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta, üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta, üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wangdang ang chingdang me ütahpa. Hallelujah. Üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta. Amen. Let us all pray. Jao hüyange yin Kahwang, nang teman-e weitampu Kahwang nangte minyong yong phapoi, shao yelakpe tongpu toishao taitam hipak khongkümpu Üpa, nang üjao yak te phan pha, nang yak te shemedempe minyong pha yoppu yangpu tela üshei Üpa nang mong hei yao. Amen. Be seated. O Youngwanpa, nangte minyong phalak hangshin meipu. Nangte yilopu hemlok ne, O üshei phei ütahpa Kahwang. Napjei she nange yelakpe kenpu jeng pongtanglak. Hüyange yajei she nange ütinglak-e taipu, yanlak pheipu, kongtoi hemwüng phei, hüyange kongkih ümtik phei, üngwün meiye. Hangjingne nang ütahpa toishaowe, O Youngwanpa, tao mongmei ne tamnang. Nange hanghi lingyangki, tüopa jingne taowe mongmei phei loknang. O peikei, teman-e Youngwanpa te yilopu hem lokha. Teman yinyi tampa longnyu te mongmei ngaowüng üngwün ha. Minyong pha i shong te teman peiha. Hüyange ite yilopu mongmei üngwünpu hem lokha. Hangjingne Youngwanpa-a wongnangpu Kahwang. Kahwanglan üshei tangme wong shenangpupa ahngpa. Iye kahtoknyu nopu te shelupupa kahmong mepu shetaopupa kahtang ngoiye wanglam lamnang. Tolaihem 92 üleng 1 mepu 4 ngoiye, Tolaihem 95 üleng 1 mepu 4 ngoiye, hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Teman moilan-e mikmoi ha. Hüyange teman moilan-e Kahwang te khümpu hipak yah ha. Wangshim phapu 71st Konyak Baptist Bumeinok Bangjum Youth Convention toijong woipulan, Youth Secretary, Convention Speaker, Pastor me woipu KBCM Shotjing, Executive Secretary Konyak Baptist Bumeinok Bangjum, Konyak Baptist Bumeinok Bangjum staff lan, Pastor lan, Associate Pastor Youth lan, jeme tapu Konyak tangshimlan, ünyu yelakpe jeme tapu Christian ümeilan, moilan te ünmei, ünmei. Üwangne teman moilan-e tüokihpu jumei wanma pha tampupa teman yinnyipa Kahwang te minyongpu phaha. Tüophei jamshe, tia tüopa lokhei leipu kaiye khümpu worship through music taitam te moilan mongmei sheye pone yahpu ngaolan jaine tamnang. Yelakpe yoppe topu ngao, chingmei lamlinge tia teman moilan-e Yoi mobile phone jam angha. Switch off ne menge poi hanghi lam angha. Hüyange temante hanghi yo pok ne yetampu phei. Jamshe Kahwang ngao ipu phei. Jamshe hemlokpu phei. Jamshe Kahwang te yoppu phei. Teman yinnyipa Kahwang te khümpu hipak yaha. Hüyange tia tüopa üjao nyoi jinga, wangdang lipu me tayange, tia teman moilan-e, Kahwang te khümpu me, meitam yaha she ükhong te üwangne nan phengpu ngao hatüo jaitamnang. Hatüopa, yoppe khümpu toiwange teman moilan-e, hymn ja lokha. Hymn-a nang hangshin yongpu, nang hangshin yongpu. Hymn number 1, hymn number 1. Epa taopu ne meng kema moilan jam sheyong lokha. Moilan-e lampulan ütinglakpu ngao shong, Apostles' Creed, hatüo jam me ilak, ükhong jingne she hatüo me phayange ngohlak. Teman moilan jamshe monglaowe, jamshe iha. Wangdang hüyange kahtok lingpupa, okpupa Üpa Kahwang te tao mengnang. Hüyange i halompa, teman Youngwanpa Jesu Khrista te, aohe üjao yaha püm yekengpe ngai, wangngoipu naoya Mary-e pu, Pontius Pilate phang me shange pong, tangpem me ep, li, hüyange mu, i yimjing te yu, nyih lüm me i lipu mepu yange ye, i wangdang te ong, hüyange Kahwang ipa okpupa yakja ye me shot-e ngohnang. Tüokhei i üyinlan hei lipulan ngaophen ne yukelak, tüote tao ütinglaknang. Tao üjao yaha te, wangphang nyuha üjao bumeinok te, üjaolan shüpshapu te, ünu wünne okpu te, püm nyi she yange yelak te, hüyange üküm yenangpu üyin te taowe ütinglaknang. Amen. Moilan me tao yoppu ning. Üjao shange üyin Kahwangpa, nangte yelak minyong phanang. 71 shepupa Konyak Youth Convention taitam lingyange, hipak lao linge yoppe tanyangki, juwan shemei yophai, Konyak te nange kenpu nang shüpshe ngeyange minyong phanang. Meya khongwangyange, tenyihpu wanghi nyu me, meeting tai shingpu youthlan-e hanghi toishao lili linge, tenyih wanghi nyipu nang omyangki. Tia hatüopa nang üjao khümjing, nang wangdang shongpalan teman phei omkhei. Lokke leipu kaiye nang müktishiwa tamlak. Lokke leipu kaiye nangte ümük hamlak taitam üyong ja lingyang ngohnang. Sha wangyange jahoima ja she taitam jone taiwante, meitam pikpu kahtalan hüyange jailak jingne shot ngoh moilan phei nang omyange, moimanpu taitam üyong ne menge tamphao she, linglak taitam teman üyin nang yaksha te phan phei, wongyu Jesu min yopnang, tüolan sheopa nang monga yeo. Amen. Teman-e, ülangpa chingjeppu hei, ülapa chingjeppu moinyih iha. Ükhong jingne hatüo screen me haotamkelak. Üngan, ünyan shewengpu, taowa tao ilak, ünyo ünyan shengatpu, shenyakpu-a ükhonge ikei. Kahwang ompu, God's presence, ülangpa chingjeppu. O Youngwanpa, nange tao yam, hüyange tao. Üjai mepu nange juteih shingnang. Üyi me manngao wante mu, leihu, O Youngwanpa, nange khongkümpu shingnang. Hükihpu shinglak-a üjingne jam loi yashanlak ne ngohnangki. Nang yaha mepu tao üpu kente tailak. Tao wangte ngoiye ongyahpoi, tüoken me nang ngohnang. Hangshinne nange taipu, üte toinyu ne meng, O Kahwang. Taowe laihem 139. Kahwang ompu, God's presence, ülapa chingjeppu. Nyüowe leiye okpupa, üjao yaha üwi üpa, ümin me shonlak. Chingmei, taowe numan phei tüohnang. Chingmei, taowe numante phanang. Kahtoknyu-e phapu kih, taowe numante yepha. Numante taowe hüke ipu jaiyangki, tao tainang, tao tainang, hüyange tao numan tangte mu lei yekelak. Tüo jingne taitüoh, hüyange jat üshei üpinne menge üpa, üha, hüyange üjao yaha min me iman baptitüoh. Hüyange taowe numante ngao phayangpu üshei jonlak jingne imante nyüotüoh. Taowe hangke üpa ngaokenglan jon, hüyange i yayeng me ngoh, hükih-e numan-e ngaokenglan jon ma, yayeng me ngohlak. Numan taiye ülick liklak jingne, hüyange ülick ngohlak jingne, taowe numan li. Tüokhei numan-e ümin me üpa te hangyin yulak-ei, iye numante yahphalak. John üpong 14, Matthew üpong 28, John üpong 15. Amen. felt the dark of night, questioning what is out of sight. He is the answer, He is the light. If you have felt the weight of sin, bound by the shame that hemmed you in, He'll break the chains, He will forgive. Lift your head. Morning is coming, there's more to the story. Don't forget. Greater than glory, still great is His faithfulness. If you feel broken and betrayed, no one to trust, alone, afraid, He'll comfort you. He knows your name. You're wrestled with the ache of loss. Why this has been your road to walk. He bore your pain, He bore your cross. Lift your head. Morning is coming, there's more to the story. Don't forget. In greater than glory, still great is His faithfulness. He is faithful. He is present, helper, keeper. Great is His faithfulness, perfect, sovereign, my fortress. Great is His faithfulness, Abba, Father. He's my Father, Comfort. Great is His faithfulness, Redeemer, Restorer, Sustainer. Great is His faithfulness. Wait on Him, rest in Him, come find your peace again. Trust atmosphere is changing. Nothing stays the same. Heaven is waiting for the mention of the name. Spirit is moving, burning like a flame, healing the broken, one we proclaim. Raise it up, feel the sky. Chains will fall, mountains move, we lift him high. Speak the name, the name above all other names. Speak the name, the name the wind and waves obeys. All of heaven's coming down. Fill the earth with the sound of the name, the name of Jesus. Gather all around, hostages of shame, miracles unfolding at the mention of the name. A darkness is fleeing, mercy raining down, healing waters flowing as our lips make the sound. Raise it up, feel the sky. Oh, chains will fall, mountains move, we lift him high. Speak the name, the name above all other names. Speak the name, the name the wind and waves obeys. All of heaven's coming down. Fill the earth with the sound of the name, the name of Jesus. Strongholds are broken, I've been made free. I am forgiven, fear has to leave. Strongholds are broken, I've been made free. I am forgiven, fear has to leave. Your name is healing, your name is power, your name is holy, my strong, strong tower. Wonderful name, glorious name, powerful name of Jesus. Jesus, speak the name, the name above all other names. Speak the name, the name the wind and waves obey. All of heaven's coming down. Fill the earth with the sound of the name, the name of Jesus, of the name, the name of Jesus. Speak the name, the name of Jesus. Thank you. 71st Konyak Baptist Bumeinok Bangjum Youth Convention kaiye nang peiyange, ngao pha ja, ngaopu kaiye, moiman ne menglak she, ütinglakpu phei, monghümpu phei, nan phengpu ke, nang, teya teman hatüo taitam me omlak jingne she, peipu jingne she, mongmei shaiye pone yahpu, KBBB Youth Convention min me, jaine tamnangki. Teman phei, jeinao Temwang, manshingpulan jingne she inang, iya Wanjing, nyupu kahta ngohnang, sha teman phei Konyak Students Union President ne, hatüo ke ngohnang. I phei, i President mengyang hatüo ke toi linge tainang, yelakpe, Konyak students lan, woiye tailak jingne she, shemei she, shaoyi kao te yah tailak jingne she. Teman moilan-e, yoi chingshao me, yoi pumeinok me, iye woiyang ngohpu team jingne she, yoppu me, taijamlak, üne yoppu me, hatüo yoplak ngaomük, i hupu jingne she teya, ite hatüo ke peiyange, ngao pha ja, ike she hatüo ke nan phengpu ngohnang, tüokhei. Yepu-e, yoi chingshao te ye, Konyak Students Union jingne she, yelakpe teman moilan-e, yoppu me jamlak jingne she, inangki. Ite yoppu hipak ja, phashao me, teman phei, 71st KBBB Youth Convention, mongmeipu-a nangte. Konyak teman-e iye shi angpu, hatüo inyi ja phaonang, tüokhei temata, palan peilak jingne yoppe to jaine tamnang. Sha teman phei, Reverend Yoko, Pastor Chumukedima, hatüo te peiyange, ite yoppu hipak ja, pha tamlak jingne she yoppe to jaine tamnangki. Teman moilan me tao yop kenang. Kahtok wangdang, shemoknyuha, shemelam phi lingyaopu Youngwanpa Üjaopa Kahwang, nanga üyin yange Üjao Kahwang, nang lipu me kahtanyuha nange lingyangki. Wangphanglan she teke jonlak, hüyange hatüo paotiklak nyingtamyangki. Tenyih, Konyak jahwan, hiyong hinyip te ponge, api hi te ponge nyoipu me, Konyak jinlalan, ünyei ne shinghei malak lam me yongpu Konyak Students Union, hatüo khongtüp jo me ja ngohnang. Tüopa khongtüp me, üta üshang ne mengyange, tashe ngao linlak jingne hatüo me aohi jeinao Temwang, Kahwang nang li tamyangki. Tenyih hatüo 71st shepupa Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm Youth Convention me omtampu te minyong phanang. Taowe nang rapa jali-e i me yakke junpoi Kahwang, nange jeinao Temwang te, juteih kon ümei phasi, hüyange üjao yaha iphei omyange, wangnyak wangngai üshei me, ngaiya nyak pangpu te Kahwang nange i lam woishi. Youngwanpa Kahwang nang yom kema, nang üngan ne toi yeling kema, ngaopu ngaopum hei ngaolak, tanyong kongshin ngaolak, hüyange jat heli-a yei talak, wao tüo shihaipu haolak. Hüpoi Kahwang, nang üjapa yak me shimyange, nang hi i jonpu ne meng ma, i ju iwan me, i woipu shotjing me, okke shanglak, hüyange, jumei wan ma, hüyange Konyak jinlalan tang me, moi heiman-e menglak, toman-e ütinglak nang, hanjingne nang ngao me ipu khei. Tüokhei Kahwang, nange jeinao Temwang te, üngan ülong sok tamtüoh, juteih wanpan phatüoh, hiteih nange ep tamtüoh, iye ngaopu ngao me, Kahwang nang omtüoh, i ngaowe shahpu me, jat heli-a linge yao ne tamtüoh. O Opa, ngaolak ji ngaope lin taine tatam, linglak ji lingpe shao ne tatam, nang üngan ülong omshi, jinlao shangshao angshi, hüyange iye shengpu taisheng me, shunang keo meinang keo she jat heli, yanya yakja me jamjam she ite wong phane tamtüoh. Teya tüopa khümjing nyoi me ngaolak, i ju i yi, i püm ita, Kahwang nang yak me nange jao tamshi. Nazareth Jesu Khrista min me, wangdang üjaopa Kahwang yak te, phane phai, moiman yu-e, jeinao Temwang jingne yoppu-e, Hüyangpoi Üpa tüolan üshei nang monge yao. Amen. I pheipu teamlan-o peiyange ngohnang, tüokhei numan shotpu shotjing me ja me, yonge numan-o, numan shihaolak jingne yoppe tüowe jaine tamnang. I phei jamshe shaoshanpu KSU team, numan ja me yonge, shotjing me ja me yonge haolak jingne she yoppe tüowe jaine tamnang. Numan peipu jingne she mongmei yahpu hatüo ngaolan jaine tamnang. Okay, shotke. Moilan te anmei. Wangne Konyak Students Union Office mepu Khrista yayang salam. Hatüo me jemme tapu, aoshin pumeinok ngoiya pei, aoshin youth üne pastorlan-e, woiyang aoshin nyilan jemme ngoiya pei. Konyak Students Union Office mepu hatüo wangne Khrista yayang salam ngao jaine tamnang. Taopei jamshe tenyih hatüopa taitam me mongmei ngao ja ikei she iyange, Pangjim kaiye hatüopa part phapu te yong mongmei yahpu ngao itamnang. Lintepu hipak me, hatüo kihpu youth convention me, hatüo kihpu taitam me, Konyak Students Union te part je phapa ngohyapu, pha ngohya pei taowa ine yok, hüyangpoi tao President yayange toman tenure wangpeng ja tha ngoi peinang. Hatüo mong me Pangjim kaiye hatüo kihpu program yong me tenyih i ishupa phanang. Lintepu likyang ütam shao te Mokokchung me program ja ngohyangki. Hatüo me-o, hatüo kih-e hengpu ngao, mongmei ngao she, weke ngaolak jingne she phayangki. Tüonyi-o yong mongmei ongyange Mokokchung me hatüo Pangjimlan phei jamshe ongyange taitam ja yong mei yah tüo yeyangki. Ünyo tei tüopa ngohpu hipak ja me ünyo tenyih-o hatüo taitam hüke hanpa te nang nan pha oklak jia she tepa. Hangne yephalak Konyak jilalan jimpu hipak me, hatüo kihpu hipak me, hatüo opportunity ao yetüo kei she heitan ngohpu ta she iyange yong mongmei she accept ne meng yahpu tao ngao jaine tamnang. Jinte tao Wangshimpha ahngpu, toman phei ES woiyang phei KBB staff lan, üne pastor, Konyak chingnyu chingha, khoja toktepu chingme jimpu pastor lan woiyange peipu youth department sheko khong aoshin ngoiya pei, üne Reverend ordained minister lan aoshin ngoiya pei, moilan te hatüo Mon jila te welcome ne menge yahnang. Tenyih hatüo convention me mongmei ngao sheyange üwangpa program, hatüo program ngaiwante tao yong confuse ne meng. Hanghi shi hatüo program me local leipu kaiye khümpu worship, worship through music she iyange hatüo woilak lan she iyange kahta shi peli min üne-a mongmei ngao ilakpa she iyange ümin hei phayang ngohke tao teipu-a tao ya khonta ja ütha nan jing sha ngao ngaolak she tei yong, tao khonta ja ütha ngao ngaolak jingne topic yong tei-e tao ngaolak tao ngaolak she tei ngohwante teo menya jam ünyo program ja pei. Hatüo me program number 21 ne ngoi she ngewante jam, are, hatüo me taowa yong yang shi mei mei hao tao yang yelak ne ngailak yangki, ipu meilak she tao hüke teiyangki. Yangpoi, hatüo te lei taiwante tia toman-e yiyan me ngohlak hangne program pa yong meipu program. Konyak me talented aoshin-e, youth lan, jilalan, ünyo aoshin ngoiya pei tüolan lan she hatüo tia Konyak jilalan jing talent hao ne ipu ya, tüokhei me tia ja wangngaipu tam, ngai ngai me ngaiya. Hangne Bible me ipu-a, Bible me tao leiwante ngepu-a, Jesu pinlan iman worship ne mengpu, wangngai worship ne mengpu, tüo iman shaji worship ne mengpu, wangngai mengyange, ütam me nok toktang me no yate lipu te ngoi she nehoi worship ne mengpu no ngeyangki. Tüokhei me tia hatüo ütang me gallery me ngohpulan numan kan ja ting ya, wangngaipu ngai hama, teyangpoi, okpu shinne, moilan-e, hatüo taitam me, toman moilan moiman yahpu, yahyange tailak she hei, te i jatan keo she tao itamnang. Shokono ngaolak, yejaipulan te laopu ne mengklak, teyangpoi points üjing jaipu ne mengke ma hatüo, tao hanghe ngao ya, ngao-a shopu ne mengklak. Tüokhei me, moilan-e shopu ne menang kenne, points ütepa jaikei she tao itamnang. Worship. Hatüo worship jeng me ngaolak, khümpu jeng me ngaolak shepu khei. Tao wangne story kih-e, hatüo worship jeng ja, jeng hai inang. Hangne tao yongyange, hatüo me pastor lan, youth director, sheko wonyulan, reverend lan yo me tao Bible jeng ike me tao numan tepa insult ne mengpu kih ngailak khei. Tao jingne, hatüo menge lu-a yelak. hanghe civil society NGO ja hanghe lingyahpei tüo jang heilak. Tüo yoma, ünyei ne, thank you, Major Akash, for accepting our invitation, and I hope you had a pleasant time this evening. Teman phei Major Akash, hatüo 42 Assam Rifle mepu Major ngohnang, i teman phei tenyih hatüo taitam te omlak jingne i-o pei ngohnang, moilan-e, teman i auto me hatüo KBCM member ja ke i nyih je hatüo te peinang, i hangki pei she i ham kahta jao, hangki ngoh pei she i teilak jingne i teman phei Christian kahta jao she tao i tamnang. Tia hatüo worship jang i taiwante wangne. Worship-a hanghe shi she ikema, tao hisap ma. It's not just about this thing, guitar phei, tao worship, local leipu sha tao worship she ipu yeji. Teyangpoi, yoi mongjang ma. Yoi mongjang ma ngaiyange, hanghe lingyahpei. Kahwang jingne, Kahwang phei jinge jappu yahyange, ütingpa me hanghe lingyahpei. Kahwang yompa nange worship lead ne mengpu ne mengkema, it's just another performance. Nange perform ne mengpu tao ja ne hei menglak. Teyangpoi nange lan ja phan phayange, Kahwang yaha jao phei lingpu ne mengkema hatüolak shi worship ne menglak she. Teinang, ünyu, hatüo me ngohpu ngohpu teman moilan-a worship leader ne meng yok. Aohe-o, moilan worship leader ne menghu, teinang, mi hatüo me worship lead ne mengpu ngeyange, teman moilan püm nennang, ya, tao nyih japa worship leader ne menghu, teinang, teyangpoi, hatüo kih-e, worship leader sha ne mengkema, ünyu congregation ne hing ngohlak no. Tüokhei ma, yoi yoi part me, yoi te Kahwange hanghepa moiman pha, tao moiman junyang teman moilan worship leader ne mengha-o she tao i tamnang. Taowe jam me, civil society, NGO leader ja, teman-o, teman-e lingpu toishao me teman-e worship ne mengnang. Hangne, hatüowa, yoi lingpu toi ma, ütingpa ma, khakshupu, shemeipu, jat jingne, ching jingne, pan jingne, yongmeipu toi, ümeipa hanghe ngohyahpei, mahapu mepu, yange ye tam me lingpu ne mengkema, tao, Kahwang jinge toimei ja she tao, hüke teinang. Ülao, tune ne minmei ja, shipu ke sha, tepu ke sha hei ngaonangpu. Hangne civil society me ngohyange toi ling wante wa, hatüo muplak tang halak ken jeng, shangaipu jeng me tao wante, kara ne she acting ne meng shipe taopa, habit ne meng taipe, pumeinok me, hatüo ke platform me yongyange pumeinok, tao hatüo ngao yeshinpu ne meng ite, tune pa, rough ne shemeng sheng ngohnok teyangpoi, accept ne meng yahkei she tao i tamnang. Wangpeng ja tang ngoinang, teman hatüo Konyak Students' Union 2024-27 tenure teman jonyange wangpeng ja tang ngoinang, hatüo hipak me teman-e lingpu toi üjinge highlight ne meng hao tam phanang wangne. Mowangpu 2024 wangpeng April le me teman election yahyange, May le me wange teman hatüo office take up ne menge jon taiyangki, hatüo ke jon taiwante Konyak jelalan shangshih ma haoyangki. Youth lan jingne yewang yengoipu ma peiyangki. Wangpa problem teman hatüo handing taking yahpu nyih me wangpu problem. Nahalan school admission yetaopu wangyangki. Higher secondary ja admission, matric mapu pass yange hatüo admission yetaopu wangpu me wangpu. Teman-e government jing help, government te ngao ngao yong approach meng. Hüke ngohyange school ja upgrade ne mengyange, iman-e hatüo school run ne menglak jingne temante interest menge tam. Iman-e likeng wok mong te, iman-e Konyak Students' Union-e run ne mengkei, hatüo run ne meng phei me, likeng wok phei me, iman take up ne meng ma she ipu jingne. Oh, sheyang yong mongmei ye 101 students enroll ne meng hatüo school me. Hüke mengyange teman hatüo school run ne menge pei shipu, sha-a likeng pan me wok ngoi run ne mengnang, sha te ngoi she government jampu yenangpu te. Likeng pan me wok mong te hüke run ne menge pei school building construct ne teman ying te meng, mato nga wok te teman-e lingen Konyak Students' Union-e lingen pha, Konyak pangjim me likeng ja jing lingen pha tamyangki yong mongmei te, yahnang tao jingne. Üne tüoke-e, mapu, individual-o hipak hipak te jamnang. Tüokepa shao likeng pan me wok she hüke run ne menge peinang. Tüophei me jam üne Konyak class pan me i pass yange college te tai hupulan yong hatüo shangshih ngohpu jingne üne Konyak jelalan hatüoke toli meipe ngohpu ngeyange wangpeng yong lowe hatüo mop sha mop hatüo jang me ngao ngohwante hangke yepe ngohpu jingne Wangkhao College me seat upgrade upgrade ne menge tamyangki, enhance ne menge tamyangki Wangkhao College te. Hüyange per hatüo me seat pan pan pong hatüo ke enhance menge tamyange, Wangkhao College me tening me wange seat üjing ha enhance menge, muwang, wangshong yong admission yetüo okpa ke shang ngohpu hatüo tamyangki. Sha hüke linge pei shipu, hüyangpoi, sha tenyih teman-e taowa hatüo lili-a hanghe ne inang, numan confuse ne menglak jingne, hatüo nang. Sha points te peihupu-a. Jilalan, teman jilalan, teman tangte peiyange, yonge weiya admission yetüo sha shappe peinang. Hatüo yetüopu ne mengkam hüke ngailak, hatüo ye otüopu ne mengkam hüke menglak she ipu, temante threaten phapu keo peinang. Hatüo ke peiwante teman yong mong toli meiwe lei. Hüyangpoi Konyak jilalan jingne hüke linglak ma she teiwe ling, hüke linge peinang. Mapu kahtalan-e yoppu jamme pu kaiye teman tenyih te ngoi she toi lingwante okpung ye peinang. Sha, teman moilan-e jainang. Nagaland Police Recruitment peipu. Teman moilan-e advertisement ngewante yong mongmei teinang pei she teinang. Menyih te ngoi she 166 post Konyak te phayangki highest hatüo hüke yetüopa ngohyangki teyangpoi Konyak Union, Konyak Students Union teman, civil society lan teman ongyange Home Minister phei, üne DGP phei request menge hatüo population ratio me teman te hatüo phapu meilak yang she yang request menge peiyange. Tenyih hatüo taoyang ngohnang menya jam ünyu ngao ngaoyang ngohyange Dimapur mepu ünyu seat ütam me yakai she iwante Dimapur me population hatüo wante teman Konyak-a yenang ngohyangki teyangpoi keo ke hei phalak wongpong she ipu me seat i Dimapur me hüke yahyange sha teman Konyak jingne 168 post Konyak-e taoyang ngohnang. 2000 wangpeng mepu army recruitment Mon town me yenang. Indian Army-a recruitment-a laonyoi sha me ya ngohpu jingne hatüo me teman phei major ngohnang. Hatüo iman team te teman yong request ne meng. Mengyange shapa Konyak hashinpu pangnyu ha, hashin phongpu-a Mon town me recruitment pha kema mei ha uyang she request menge peiyangki. Hüke meng Konyak nahalan Dimapur Kohima me yeji kema Tuensang Mokokchung me hatüo recruitment advertisement peipu te hatüo te phalak jingne taipu-a haja panta welak yange shija shi select ne menglak. Tüome select ne meng kema ngaiwang me tange ünyu hatüo ke yetaihu. Hatüo ke yong hatüo nangke tüokhei ma chingmei lam nange Mon town me hatüo advertisement-a, recruitment hüke yahlak jingne i kei she i ngao peipu. Hongnyih, menyih shao me hongnyih meimei ja, menyih meimei ja recruitment yah-e, menyih sho tepu, CRPF, üne shao, very soon, hatüo ke peilak, tening me wange hatüo recruitment-a Indian Army-o hüke yahlak jingne she teman hüke, no. Army jeng-o inang, police jeng inang. Very soon, mato vacancy, recruitment peilak jingne she inang. Tüomo, teman yoppe tan kei, ünyu, teman-e ngao peipu ke, okpu shinne population ratio me. Hatüo ke yahlak jingne she inang. By the end of this year, hatüo advertisement ngai nok, Kahwang mongpu ne meng kema. Hangjingne, teman teacher shortage yang teman-e yong hatüo ngaonang ngaoyange hatüo ke iyange. Ülaolan phei ja ke jepa teman population 2.5 lakhs population te-a aoshin hangke phapu shulak. Tüo hisap tüo she, yakai she teman hüke yuyong ngohnang, hatüo lili, hanghe jingne ipu she ma, hatüowa ni icebreaker ke ngohnang, teyangpoi, ünyei ne teman lingpu toi-a, teningpu teman jing main focus-a, hatüo reservation policy review ne menglak jingne teman yong ngangnang. Hatüo reservation policy review ne menglak jingne teman ngaopu-a, hanghe ne ngaopu shishe wante, teman jing fight-a hanghe shishe wante, hatüo me shingpalan-e shing ngohlak teyangpoi ching me peipu, kahta tampong yetüopu ngohnok teyangpoi. Wangpeng yong ngoi teke, jat wise me, jat hisap te kam me hüke phalak she yange, 40, 50,000 population ngohpu to, wengsheng ja. Teman 2.5 lakhs population ngohpu to, hatüo wengsheng me mu hahkei she ipu jingne, hatüo teman-a hatüowa, teman te shinyu yeshang. Hatüo khei ma, hatüo keo keo review ne mengkei she iyange, teman government phei ngaonang ja, tüo jingne, teman opposition-e yoppu me jam pha, teman tüo lam nge apoi tüo to lam hao tam pha, üne, teman-e hatüo hanghe ne ipu shishe i taiwante, teman public-a, Konyak-a, population me shiyongpu, teyangpoi, teman per capita income te lei taiwante, Konyak-a, entire Nagaland me lowest per capita income. Human Development Index, HDI tüo te leiwante lowest me ngohnang teman-a. Üne representative, government sector me, government job me ngohpu kahtalan teman-a shekompupa ngohnang. Hatüo kompu loipu-a ülao-a angyange yahlak jingne, PM Kisan jing, tüo kampalan jing loan yahlak jingne she ipu te nehoi, teman guarantor phalak kahta yampu noi yetüo. Hatüo service wala lak she, guarantor ne phalak she ipu khei. Hatüo kahta yampu noi yetüo, government employee kompu jingne. Tüo jingne, teman hatüo jingne ngangnang ja. Moilan-e, yoi, phei shu-e, yoppu mo jamkei. Hanghe, highest-a temante hanghe me ngohnang shi she wante domestic helper, no. Minok rane taipupa teman-e Konyak-a highest, no. Tawai hahpupa teman highest. Ümong te phao te taipupa teman highest, no. Hatüo level mepa teman-a sha tong she highest me ngohnangke. Hangjingne she iwante job opportunity yetaopu. Government service te ong yokpu jingne, ütam-a lai nyüo shoyang yeyange, hanghe lingpa nok me hüke ngoh ngoh te nyupa tepeang. Hatüo ke tepu jingne, tüo te mongshipu ne hanghe ite ne-o tüo ma, tüo ngenyu yokpu jing hangke yepe kuhpeang, kuh te ne-o tüo te kahta mop ngaipeang, tüo te hangke yepe ne-o tüo te konpu ne phao te taipeang. Shimnyu shimpalan kam taopu ngeyang frustrate ne mengyange ütam-a tawai hahpeang. Hatüo ke taipu ma, ai ngenang, tüo jingne, teman hatüo mepu stop ne menglak jingne-a, hatüo reservation policy, the backward quota tüo reservation policy review ne meng kemalak shi, teman jingne, üching ha lao hepu meilak she taipu jingne, teman hatüo ke ngangnang. Sha teman-e lei taiwante, hatüo, üching hapu ja ipenang. Mon town me, Konyak, Mon district me Konyak kahta population 2.5 lakhs population ngohnang. 2.5 lakhs population te entire district jingne, temante 31 doctor, including CMO, üne staff, tüo kahta te check ne mengpa office me Mon district me. Business sha school, private school-a business ke ngohnang. Neo hatüo business-a yongpu hatüo ne mengnang teyangpoi hatüowa Mon district me tüo NBSE, Nagaland Board of School Education chairman phei shot wante hatüo Mon district me hangne, ham non-local lan-e private school hüshin run ne mengpu shi shinang. Hatüo teman-e tening me wange okpu shinne private school non-local-e la ye eplak ja. Issue pa ma Konyak employed, Konyak unemployed youth ma ngohnang. Lai i shoyang hangne yemengpa ngohnang tüokhei ma okpu shinne teacher ne Konyak youth lan employ ne meng tüo shinang. Üla non-local ta pei, üla ngohpu ne meng kema hangoi je, üla ye peilak shinang. Jam peilak ne ngai subject Konyak nahalan-e yinyüopu subject yahlak ngai ne meng kema teman phei cancel ne meng kei, teman jamyang yam hama shinang. Hüyangpoi sha hamlan-e school eppu-a, inao iman, ije iman, tüo ching me hanghe lingpe ngohlan yah peiyange teacher ne han. Yeje kema tüo illegal immigrant, tüo Bangladesh me jangpulan-a Mon te peipeang. Hüyange teacher ne yeje kema school me peon chowkidar ne hatüo ke mapu appoint ne menge tüoyangki tüo jingne hatüolan hatüo ke yepeilak jingne teman-e okpu shinne peon chowkidar ne jeya, gatekeeper ne jeya, school driver ne jeya, hanghe ne jeya pu taowa okpu shinne Konyak hei employ ne menglak she teman hüke ing ngohnang. Tenyih te ngoi sha Konyak Students Union ne teman okpu yaphan me toi hüke ling peinang. Teningpu wangpeng me sports meet jayangki, sports meet japu mo. Teman-e hatüo me participant lan te chance, yoi phei shupu capacity me chance phayangki. Folk fusion competition me winner ne mengpulan te Konyak Aoleang mo me iman te hemloklak jingne platform pha tamyangki. Hatüo phei me jam üne-o Eastern Naga Students Conference, ENSF jing conference me hatüo Tuensang me competition te teman-e hatüo Konyak Students Union Sports Meet me folk fusion competition winner team ya ünyangki. Volleyball sheko hüyange netan winner team me hatüo Tuensang me compete ne menglak jingne ya ünyangki. Üne Arunachal me volleyball men's tournament ngohpu jingne tüo mepu best player lan liyange jam üne-o Konyak represent ne menglak jingne hatüo ke shonyangki. Athletics me meipulan hanghe lam ne jeape tüo me shemei shemeipu teman hüke handpick ne mengyang hüke teinang. Teman moilan-e nge okyangki sha Konyak jilalan hatüo me yong meipu oyin ngoiyape üne-o tüoke hüke ngohpulan teman menyih Doctor T. Ao me perform ne mengpu teman hüke ngeyangki. Tenyih taowe challenge ja ne ihupa hatüo youth convention phei me hanghe, what next? Linge peinang pei, jone peinang pei, hüyangpoi hatüo me competition me winner ne menge, ne hatüo me hanghe tüoya pei, shoyang phei me, hatüo me talak. Konyak jilalan te ihunang, hatüo me talak. Nange hanghe lam me excel ne meng ya pei, üne pangjim te request meng hupa lam hao tam shi. Hao peinang pei, üne-o yelakpa lam hao tam shi. Hatüo me tia mapu lok leilak lan min list ngenang. Tao teiwa, tao pong i tao teyangpoi, aoshingpu, min, muwangpu competition me winner lan min hanyang ngohnok. Tüolan, hemlokpu me winner lan te teninga imante hanghe part phaya pei, phayang ngohnok, yephapu ngohnok. Yangpoi, hatüo kihpu platform pha tam shi, yephapa ngohpu ne meng kema, üne-o phanang she monghümnang. Handicraft me, ülao hanghe me competition me win ne meng, yonge, shingyong nyu wen, yonge hipak lao linge practice ne menge peiyange, hatüo convention me lak ne ta tam shi. Konyak jilalan, mapu yoi yoi talent, hatüo me showcase ne mengnang, yang hatüo me shemei she taopulan-e, state level me, national level me, hanghe platform ngohya pei, hatüo te hane tam shi. Hatüo kih-e, yoi yoi level me, yoi pei shupu ke, hatüo kih expose meng tam kema, nyih japa, teman Konyak jatnyu-o, mi shishao te, tailak ja. Lai nyüopu lam sha me tailak yeje teyangpoi. Lam hanghe ngoh teme Konyak-e, nyih japa entire Nagaland te, Konyak jilalan jongpu-e, dominate ne meng ngelak she monghümnang. Tüokaiye hatüo me, tenyihpu convention jempu kaiye yo, moilan hatüo me challenge ja pong yahyange, hatüo me laklak she yejepa, hatüo kaiye yo, üne-o step, wangpa step, üne-o tüophei-o, shiyong shiyong shepu step yah-e, toi hüke ling tailak she monghümpu phei, üne, tenyihpu hatüo convention me teman mongmei ngao she iyangki, yangpoi, teman moilan-e mongmei ngao she iwante, mongmei pe yao she ima tanga shopu ne menglak tüokhei ma, hengpu ngao kike ne teman-e linge peipu. Konyak hatüo kih-e jempu hipak me, teman-e linge peipu, wangpeng ja ütha mong me, teman-e hanghe linge pei, hatüo kih-e report kih-e, teman-e i tamnang. Ngao taiwante ütam pinye ngohpu ne meng kema, chingmei lam linge meng won shi, üne-o, shupu ütam ngohpu ne meng kema, hatüo mong me ya shi iyange, yoppe tamlak üne-o, lam hao tamlak ne ngepu ne meng kema, lam hao tampha, yoppe jampha, üne sha ipu ke, Konyak Students Union te, yoi, teman, hatüo me, teman kahta tama nga hei ngohnang, tama peli hei ngohnang. Jatnyu woipalan she iwante, ma ngohnang me ke teinang teyangpoi, yewang yengoipu ma ngohlak, nahalan ja ne meng ite. Tüowante, hipak lep iye, hatüo me nyei ne, pastorlan, üne-o leaderlan ma ngohnangpu khei. Numan keme yongpu hipak mo, teman Konyak Students Union office to lak kei, lakyange, numan peiyange, nyih ja yoppe pak ja yah tampu, teman jinge, yongpu moiman ne meng ja. Tüokhei ma, tenyih ke, hatüo ke, jemwante, hatüo lili-o, ihuwante hipak yah tainang pei, tüote, chingmei lam linge mong ta meng, yangpoi sha ipu ke, hatüo program me teman te, meitam pha tampu te, mongmei yahpu, ngao yelakpe i tamnang, Konyak jatnyu jilalan, Kahwange yelakpa moiman pha, phushoi. of God. Wheel, the wheel in the middle of the wheel, wheel in the middle of the air. It's because of the wheel, way up in the air. It's because of the wheel, way up in the air. It's because of the wheel, way up in the air. And the little wheel run by faith, oh yes, and the big wheel run by the grace of God. It's the wheel in the wheel in the middle of the wheel, wheel in the middle of the air. Oh, some go to church for to sing and shout. Some go to church for to sing and shout. Some go to church for to sing. And before 6 months, they all turn out. Wheel a turn, yes, wheel a turn, yes, wheel a turn, yes, wheel a turn. It's the wheel in the wheel in the middle of the wheel, wheel in the middle of the air. Let me tell you what the hypocrite do. Yes, Lord. Let me tell you what the hypocrite do. Yes, Lord. Let me tell you what the hypocrite do. Tell me. He'll talk about me and he'll talk about you. Wheel a turn, yes, wheel a turn, yes, wheel a turn, yes, wheel a turn. It's the wheel in the wheel in the middle of the wheel, wheel in the middle of the air. I'm gonna join the heavenly choir when this world is set on fire. One of these days, past 12 o'clock, this whole world gonna reel and rock. Turning, yes, turning, yes, turning, a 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 turning. Wheel in the wheel in the middle of the wheel, wheel in the middle of the air. Ezekiel saw the wheel way up in the air. Ezekiel saw the wheel way up in the air. Ezekiel saw the wheel way up in the air. And the little wheel run by faith, oh yes, and the big wheel run by the grace of God. It's the wheel in the wheel in the middle of the wheel, way up, look in the middle, middle just a turning, turning in the air, middle just a wheel, just a turning in the middle, in the middle of the air. Moilan-e, mong me yoppe ta nang wante, aiha jingne taowe ngao ngai yop kening, moilan mik moi ha. Kahtok wangdang, linge ngaipupa yin wangdang Kahwang. Nang jao lai ngao me, nange nyanne ngohpu kih-e, ja hei ja jingne yoppe jam tam, jam me tamtüoh shipu kih-e. O wangdang Kahwang, nang lipu me nange linge ngaipu nang kahtalan jingne yoppe jamning. Kahwang nang üngan wong, nang teman phei omkei. Wangdang Kahwang, Konyak jelalan, mapu, educated, unemployed youth, ma ngohnang, education, qualification certificate pa ngohnang, hüyangpoi, yoi linge hahlak ülam yetüopa, mapu youthlan frustration me, depression me ma ngohnang, hatüolan hangke yi nang shongte yah peipu ei. Wangdang Kahwang nange ülam japa haoyange, Konyak jelalan jingne nange ülam japa moiman-e tampha she, nang shongte hatüo hangki yi yah peipu-e. Hüyange wangdang Kahwang, Konyak kahtalan, mapu kahtalan, meipum hüyange yaha monyi, ma-apu lamnyu me keme, mapu kahtalan ngohnang. Hatüolan Üpa Jesu nyih japa, nang shongte nang yim yelak jingne she wangdang Kahwang, iman juteih kenmong te nange ngao tamshi she, iman üyin nang shongte yah pei yoppu-e. O wangdang jao yin Kahwang, taphei jamshe, kahtoknyu me nange li ngaipu world leaderlan aoshin ngohnangki, yoi te moimanpu phei hatüo hünghao jonpalan aoshin ngohnangki. Iman jingne she taitao yoppu-e. Iman toishao jingne she taitao yoppu-e. Hüyange iman lingpu toishao me, kahtoknyu konjong phei yeje, hüyangpoi yoi. Wangdang Kahwang nang konjong phei iman-e, kahtoknyu kahtalan te wanglam lam ne tamshi. Hüyange iman-e wanglam lampu phang me nang kahtalan toloimeipu chingmei me ngohne tampha she nang te yoppu-e. Hüyange aoshinne kahtoknyu me wehok shüpju ngaipu nyoi me, shinyao yengli-e shanghei ponge aoshin ngohnangki. Iman kahtok jingne she wangdang Kahwang nang mepu shüpshe yu-e, chingmei yu-e hatüo hangki yi nang shongte yah pei yoppu-e. Hüyange Üpa Jesu aoshin, kahtoknyu me monghüm ma taiye, tak ümeng hetyange juteih mongshangpe aoshin kahtalan ngohnangki. Ütam-a cancer tak phei, ütam-a diabetes phei, hüyange HIV AIDS phei, mapu kahtalan. O wangdang Kahwang, monghüm ma tai ngohpalan üyin, nang shongte yah pei yoppu-e, yange wangdang Kahwang nange, nang wangdang muli phei nange iman te oying tamshi. Hüyange mei, hüyange yaha monyi me nange toloimeipu pha tamshi she nang te yoppu-e. Hüyange kha wümnyulan jingne she taitao yoppu-e. Aoshinne kha wümnyulan ngohnangki wangdang Kahwang. Kha wümpu tokte iman üyin me yok yeshangpu, juteih mongshangpu hangki yi peine tatam Kahwang nang shüpshe iman phei ngohshi she nang shongte yah pei yoppu-e. Hüyange Üpa Jesu, first century mepu, nang te ütinglakpu, nang te ümekhampu kahtalan te persecute ne mengpu, sa tenyih toman jante ngoiye kahtoknyu üken phi me ngohnang. Nang te ütinglakpu Christianlan jingne she taitao yoppu-e. Wangdang Kahwang nang kahtalan te yelakpe ütinglakpu me wongnanglak kenmong juteih nange pha tamshi. Wong pha tamshi, hüyange nang kahtalan te persecute ne mengpu, toiteipu kahtalan tang me nange chingmei kelak hatüo juteih kenmong nange pha tamshi she. Kahtalan toman-e hanghi me yeling ok, toman-e ye-okpu jingne she wangdang Kahwang hatüo hangki nang shongte yah peipu-e. Hatüo yoppu ngao me khongkümpu-a Üpa, nange mongpu hipak me nange jan kelak she, ütinglakpu üyong phei, monghüm üyong phei yah peiye, nang shongte yah peiye Nazareth Jesu Khrista min me yoppu-e, tüolan-e she Üpa nang monge yo. Amen. So why you ever chose me? It's always been a mystery. All my life I've been told I belong at the end of the line, with all the other not quite, with all the never get it right. But it turns out you're the one we've been looking for all this time. 'Cause I'm just nobody, trying to tell everybody, trying to find somebody who saved my soul. Ever since you rescued me, you gave my heart a song to sing. I'm living for the world to see nobody but Jesus. I'm living for the world to see nobody but Jesus. Moses had a stage fright, and David brought a rock to a sword fight. You picked 12 outsiders nobody would have chosen, and you changed the world. But the moral of the story is, everybody got a purpose. So when I hear that devil start talking to me, saying, "Who do you think you are?" I'm just nobody, trying to tell everybody all about somebody saved my soul. Ever since you rescued me, you gave my heart a song to sing. I'm living for the world to see nobody but Jesus. I'm living for the world to see nobody but Jesus. So let me go down, down, down in history as another blood-bought, faithful member of a family. And if you all forget my name, well, that's fine with me. I'm living for the world to see nobody but Jesus. So let me go down, down, down in history. Go down in history. As another blood-bought, faithful member of a family. That's all I ever wanna be. And if they all forget my name, well, that's fine with me. I'm living for the world to see nobody but Jesus. I'm just a nobody, trying to tell everybody all about somebody who saved my soul. Rescue me. I'm living for the world to see nobody but Jesus. I'm living for the world to see nobody but Jesus. I'm living for the world to see nobody but Jesus. Praise God. Praise God. Reading from the Old Testament, from the book of Exodus, chapter 15, verses 1 to 3. Exodus chapter 15, verses 1 to 3. Ülangpa jinge jepu mepu Woitei üpong 15 üleng 1 me tange 3 ngoiye. Hüwante Mosa hei Israel hayimlan-e Youngwanpa te, tüopa hem lokke tam. Taowe Youngwanpa te hem loklak. Hangjingne iye müktishiwa phei okpu ngi teki. Koiponglan hüyange tüome shotpulan iye yengching te tune shep teki. Youngwanpa-a üwong hüyange ühem ngohnang. Hüyange i üyinyepa ne meng teki. Iya-a Kahwang hüyange taowe i minyonglak. Üpalan jingne Kahwang hüyange taowe i khiyongpu jeng loklak. Youngwanpa-a naomei, i min-a Youngwanpa. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. A reading from the New Testament, from the book of Colossians, chapter 3, verses 16 and 17. I repeat, Colossians chapter 3, verses 16 and 17. Ülapa jinge jappu mepu, Kolosi, üpong 3 üleng 16 hei 17. Toinyu kih-e Khrista ngao-a numan mongjang me angne tamtüoh. Konjong üshei me ja hei ja phei taowa hem hüyange üjao hem hüyange yaha woi peipu hem me haowe hangne tamtüoh. Hüyange numan mongjang me minyonge Kahwang te loktüoh. Hüyange ngao me jeyah, toimei me jeyah, numan-e hanghe linglak kei, Youngwanpa Jesu min me üshei lingtüoh. Hüyange i kaiye Üpa Kahwang te minyongpu phatüoh. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. O Kahwang nang minyong nangki, nang hangshin meipupa. Shüpshe-a tao yin ütam, nang kenpu üküm yenang. Nang lipu me teman lingtam, O Kahwang nang yongne. O jila yongha, i kahshao me Khrista kahshao aowa linglak shi. Nang yeling me, nang yeyong me, aohi yonge wangwoi tamlak shi. Teman toishao ya Khrista me üyin. Kahwange tenyih nang nying nangki, teman tem ta yongha. Shüpshe-o me iya ütahpa, i phei jinte ngoh ha. Teman jingne i üyin pha, tüome üyin tüonang. O jila yongha, i kahshao me Khrista kahshao aowa linglak shi. Nang yeling me, nang yeyong me, toishao ya. Khrista me üyin. Jesuwe inang taiye jala sai tepu ngao nyüo tamtüoh. Nang tang shim hipak jajing jataowi, iye nang yemnangpu. Nange nyüo kema, nange ling kema, Khrista jing shing oklak. O jila yong ha, i kahshao me Khrista kahshao aowe linglak shi. Nang yeling me, nang yeyong me, aohi yonge wangwoi tamlak shi. Teman toishao ya. Khrista me üyin. Yelakpe moilan te ünmei. Yong hipak laowe, mi lokpu, üne, mi perform ne mengpu te teman moilan-e lei ngohnang. Sa teman-o, teman moilan yonge Kahwang te müktishiwa tampu hemlok ha. Tüokhei moilan yong ha. Hello. God is good. All the time. All the time. God is good. I müktishiwa ha. Praise the Lord. Nokpu. God is good. All the time. All the time. God is good. Moilan jamshe lokha. Moilan ming ngoya. Nang te kena, nang sipsi apiu yama, anyi la, nang yak mele le pei, sin le bui bak mo wang, si bu de mo ye, o de we na, we bu jeng sa ha lo pe. Aye jen kem nang among. Aye jen kem nang ate. Mai na. Aye lo hi a sei fei. Utawana. Mai bu jeng sa ha lo ni. Nang awena, jingne yelam yu, wang ya fang me, a fei nang o weng o na. Nang a pa o yang wan pa, a sim pa a mei. Utawana, mei bu jeng sa ha lo ni. Aye jen kem, aye jen kem nang among. Aye jen kem nang ate. Mai na. Aye lo hi a sei fei. Utawana, mei bu jeng sa ha lo ni. Aye jen kem, aye jen kem nang among. Aye jen kem nang ate. Mai na. Aye lo hi a sei fei. Utawana, mei bu jeng sa ha lo ni. Nang sipsi a, nang sipsi a fei de wo ye, nang fei chi te wo na. Nang sipsi a fei de wo ye, nang fei chi te wo na. Jawe yange yin Kahwang. Opa nang min ütahpa me nang müktishiwa tamnang. Shüpshe me wange ngoiye moiman tampu jingne yelakpe nang te minyong phanang. Ütahpa Kahwang, nang te minyong pha nang te yop ükeme, taitam shemeipupa me wange ngoiye moiman tampu jingne nang min yelakpe ütahpa me nang müktishiwa tamnang. Yoi me ngohpu hünghao kaiye nang müktishiwa tamyange. Hüyange jimpu pangnyu hao teman moilan-e moiman tüopu taitam ne mengpu jingne yelakpe nangte minyong phanang. Jao hüyange yin Kahwang sha-a to ngohpu taitamlan yelakpe nange mongpu lam me jao yaha ngan wang woiye. Shemeipupa me wange ngoi moiman tampha. Nangte minyong pha. Hüyange, yopyange toikhong wangpu kih-e. Taitam wange ngoi shopu jingne minyong pha. Yanne taipe nang mepu yelakpe moiman yu-e. To ngohpu taitamlan-o yelakpe tüoke nange mongpu lam me wang ngoi moiman phao she. Nang yak she me tame Jesu men me yupoi opa nang mong-a ye. Amen.